Elwoni, Elwoni, kõval. Ja siis loomulikult, kui juba sovhoosid hakkasime nii, siis sovhoosid kolosid tegema eakene küll hakkame elama, siis oli siin rada, mis on praegu kinni kasvanud teel, nagu te näete, siin oli radu plank, poom ja loomulikult see oli, antakun andeks, see oli minu üks sovhooside aegne esimene koht, mitte keegi ei võitnud mind. Tuletere võistluse rajast 100 meetri riba jooksmist ei võitnud mitte keegi. Päris juures Lennas oli iga aasta enne seda esimene. Aga sitta, kui ma panin ka Vennasele pähe, siis seda ei julge, et mulle keegi juurde tulla. Ainu Vahtraga ei võitnud teid või? Tähendab, siit hakkasid minema. Plank, planku taga kaks. Vooliku rida, sellega tõmbasid üle, lõid lahti üle poomi, ühendasid ja siis Juha Turv ja viinis. Ei no, antke andeks. Ei, see on päris.